Antigone est la fille d'Œdipe, souverain de Thèbes. Après l'exil de son père, Éthéocle et Polynice, ses deux frères, s'entretuent pour le trône. Créon, devenu roi de Thèbes, offre une sépulture à Éthéocle, mais Polynice, qualifié de traître, voit son cadavre abandonné aux charognards. Quiconque osera enterrer le corps de ce dernier sera puni de mort. Seule Antigone refuse cette situation et malgré l'interdiction du roi, elle se rend plusieurs fois auprès du corps de son frère pour tenter de le recouvrir de terre. Ismène, sa sœur, tente de l'arrêter car elle a peur de Créon et de la mort. Tu es malade? Ce n'est rien, juste un peu de fatigue. C'est parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes. Tu serais moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse, tu te souviens? Une fois, je t'ai attachée à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Oui. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aînée, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée, je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr, et j'ai pitié, moi aussi, de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone. La sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin, dans un trou, et puis c'est bien fait pour elle, elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez, tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaye de comprendre au moins. Comprendre. Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau. À la belle eau fuyante et froide parce que cela mouille les dalles. À la terre parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas manger tout à la fois. Donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre. Courir. Courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre et boire quand on a chaud et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard et pas juste quand on en a envie. Comprendre. Toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hurlent. Ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Ils nous cracheront à la figure. Il faudra avancer dans leur haine sur la charrette, avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura les gardes.
avec leurs grosses mains lavées, leurs têtes d'imbéciles congestionnées sur leur col raide, leur regard de bœuf, qu'on sent qu'on pourra toujours crier. Essayez de leur faire comprendre qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement, sans savoir si c'est bien ou mal, et souffrir. Il faudra souffrir. Sentir que la douleur monte, qu'il est arrivé au point où l'on ne peut plus la supporter, qu'il faudra qu'elle s'arrête mais qu'elle continue pourtant comme une voix aiguë. Je ne peux pas. Je ne peux pas. Pauvre Ismet.